de sempi la concorda o decisão do Parlamento Nacional a tu altera lei CAC. Diretora Executiva Judicial System Monitoring Program, Ana Paula Marçal Hateting, será la concorda com a decisão do Parlamento Nacional neve atuar a alteração da Lei Comissão Anticorrupção número 8/2002 sanulo recensia também tuir GSMP alteração lei la solução do problema atuhili comissário Fonca. La solução ida. Também dane se a tudo presidente la diak bai futuru tamane orsi in song ho tu ba ka krasi mo sal baru si la dun diak bania un sinamento i depois bele mo sai hanesang hanesang be exemplu de ben song seluk ben hira la prense ona korum ita altera red tamane hanesang je sempinya hanoi ne be fosai na ba publiku kata buat importante ida ne be ketengki tane ast tem que considerar né maka hari komisau ida painel ida atu bele hare e mana beke merese dunik atu asumi kargo né e mana beke tengi independente e mana beke tengi merito dunik ni hatene asunto hatene konaba serbisu nebe nisi halau, haloi ha buen hira nisa komisario, se idane nia prensi hotona, nia lori bahia governo, governo propuen liu ida, depois bahia parlamento mas propuen liu ida, no iha no recrutamento nebe rigoroso, bama deputado sira walkout ka, lakoya tu, kontribui ba tu, hili ka, realisasi ne, ne ma ita bela kestiona eh, ita kestiona tama seda. Ema merese ona tu asumi kargo mak, imi continua la prense korum, ida ne ita kestiona fal deputaro nia hanu india gua ita nia nasaung ida ne. Zisimpimos husu ba Parlamento Nacional precisa tetu di diak antes altera lei CAC nune la bele prejudica servisu instituição CAC nien iha futuro. Alteração ba lei CAC ne hodi muda quorum deputado hat nulo recensia ba maioria absoluta nune bele halo eleição ba comissário Fon CAC. Emerenciana Martins, Tito Silva, GMN.